Hola, queridos amigos, colegas, artistas visuales, pintores, todos. Lo que tengo atrás es una de las obras que estoy haciendo sobre la zona austral, Patagonia. Llevo un año haciéndola, tengo una serie bastante grande y frente a las condiciones que tenemos hoy en día, está difícil mostrarlas. Se las envío a través de este video, después haré un paneo y les mostraré algunas otras cosas, pero les voy a leer un poema de un poeta de Constitución y lo escogí ya que esto lo envío a Pinceladas del Maule. Este caballero era mi abuelo y fue colono en Patagonia. Y les voy a leer un poema para colaborar con lo que me pidió o ha pedido Marcela. Llegaron primero. La tierra sin dueño se habita fecunda, ofreciendo inmenso tesoro al viajero. Llegaron los hombres, trazaron su predio, lo ocuparon todo. Llegaron primero. Más allá del monte, más allá del río, dicen que hay terrenos y bosques sin amos. Otros que se atrevan a luchar con ellos, nosotros nos vamos. Y se van diciendo su canción dolida de son lastimero. ¿Qué vamos a hacerle? No dejaron nada. Llegaron primero. Los que así se alejan no saben qué dicen. Su queja es el torpe dolor del cobarde que se va vencido sin imaginarse que aquí nunca es tarde. Agregar debieron al vil estribillo, llegaron primero, porque eran valientes, guiaban su barco, la bruma y la duda, y no el astro claro del espléndido oriente. Y aquí, ¿qué encontraron? Soledad salvaje. La lluvia que gime y la nieve que calla, la selva absoluta y el viento que en ella entona la ruda canción de batalla. Y en vez de decirse, con miedo nos vamos, se quedaron resueltos. La próxima aurora escucha potente los golpes de una vanguardia sonora. Derriban, demuelen, hienden, cortan, cierran. Y un hueco en la selva es cosecha tuya. Los árboles caen de puente en el fango y su humo de hogares se tiende en la altura. Temblor de victoria remece los cerros, los valles se entregan, se esconde la tierra y sobre el cielo de invierno, totales, al fin luce el sol de primavera. Llegaron un día, lejanos, perdidos, a bordo de un buque de frágil madera. Le dieron a Chile 1000 leguas de tierra y al mundo el milagro de otra primavera. Visión de patriota, voluntad de hombre, músculos de atleta, pulmones de acero. Llegaron un día de niebla o de nieve, venían resueltos. Llegaron primero. Es un poema de mi abuelo, de un libro que se llama Cantos a Aysén. Como les dije, fue colono y eso me llevó a revisar la Patagonia y mucho más al sur, la Tierra Austral, y en eso es lo que estoy trabajando. Les mando saludos y cariños a todos y aprovecho de hacerles un paneo con un par de piezas más.